Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، kepada para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus kepada guru yang sedang bersama kita, yaitu Kanda Al Ustaz Ahmad Rashidi, yang kita doakan mudah-mudahan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiat, dimudahkan segala urusan sidin, dijauhkan dari segala mara bahaya, dikabulkan hajat-hajat sidin dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada sidin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian kepada jamaah majlis Ar-Raudhah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini, yakni untuk melaksanakan daripada anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni yaitu untuk menuntut ilmu. Kemudian salat serta salam semoga selalu tercurah kariman junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun maaf sebelumnya, ulun kada kawa lawas. Tamu mahadang di rumah. Nah, ulun handak tulak, tamu datang. Jadi ulun pun maaf, ulun tinggalakan dulu setumat. Nah, itu teh. Apa ya lah? Berkenaan dengan mendekati bulan Rajab tadi, nah, itu teh lah kita liung sedikit. Bujur itu. Bulan Rajab salah satu daripada bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ada disebutkan yang disebut Asyhurul Hurum, bulan-bulan yang wajib dihormati atau disebut bulan haram. Itu ada empat bulan. Pertama Zulhijjah, Zulqaidah, kemudian Muharram, dan Rajab. Kenapa disebut Asyhurul Hurum ataupun bulan haram? Kenapa? Karena di bulan-bulan itulah bulan-bulan pilihan yang mana apabila orang mengerjakan suatu ibadah akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, apabila orang di bulan-bulan yang empat tadi melakukan maksiat, itu pacang dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun maaf, apalagi nang ngarannya Rajab, bahkan dikatakan, "إن رجب شهر الله." Rajab itu bulannya Allah. Rajab ni hati-hati pian. Itu macam-macam ulama memberi pendapat masalah bulan Rajab. Bahkan saking ditakutaninya bulan Asyhurul Hurum itu, zaman dahulu lah, zaman dahulu. Apabila kena bulan-bulan yang haram tadi, bulan-bulan yang dimuliakan tadi, jangankan orang Islam, jangankan orang Islam, bahkan orang-orang jahiliyah, orang-orang nang kada Islam itu semuanya tutup perbuatan maksiat. Nang mana pemabuk, ampih. Yang mana pelacuran, ampih. Nang mana maling, ampih. Yang mana perampok, ampih. Itu bukan orang Islam haja, bahkan orang-orang kafir dahulu takutan. Karena dahulu jelas nyata apabila malakuakan dosa di bulan-bulan ngitu, apa, langsung kana balasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat kaum Nabi Musa, kayapa muha jadi warik. Nah, teteh lah. Jadi ampun maaf, kita wayah ini kada tahu lagi dah di bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab tuh kada tahu diurusan lagi dah. Jadi bila orang Islam berbuat maksiat di bulan itu, dosanya tuh dilipat gandakan luar biasa. Bahkan dikatakan ujar ulama, bila orang tuh nah bakalakuan di bulan-bulan mulia ngitu, kaya contohnya bulan Rajab, bila bulan Rajab ngitu bakalakuan, misal bulan Rajab ngitu gawiannya apa? Sambahyang kada tapi, mabuk haja gawian, satahunan kaya itu pang kalakuannya tabulik. Hati-hati pian bulan Rajab lah, jangan dianggap biasa-biasa aja. Kaya itu pang sudah. Nah, itu bahaya lah, bahaya. Malah turun bala macam-macam. Jadi sangat, sangat apa jar urang tu? Jar urang tu lebih kafir daripada orang kafir, seolah-olah tu kelakuan tu lebih bangat daripada orang nang kada Islam bila kada menghormati bulan nang ampat ngitu. Ini Rajab kita parak masuk dah. Nya Rajab ni kita laksana menanam bibit. Nah, bulan Rajab ni laksana menanam bibit kainanya. Bulan Sya'bannya kita apa, menyirami dengan pupuk. Bulan Ramadan, ya kita memetik haja lagi. Pian jangan sampai mahayal, kaina aku bila bulan Ramadan haja mangaji. Bila kada mulai bulan Rajab lawan Sya'ban pian mulai latihan mangaji, bulan puasa ada harapan. Ramadan tu kada pacang tegawi, paling kena sehari, hari pertama membaca Quran sejuz, hari kedua setengah juz, hari ketiga, keempat sampai 30 kada lagi takaji. Jadi pian bila supaya handak semangat, handak semangat tu lah, apa, beribadah di bulan Ramadan, mulai bulan Rajab kaina pian sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Tinggalakan maksiat nang mahar membuka aurat, sadang sudah. Lah, itu lah. Tapi kitu pang deh kita wayah ini. Apa jar urang tu kada hira-hiran masalah kakaitu. Nah, kada hira-hiran. Bahkan sini ulun membawakan dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa jar Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa jar Nabi? "Idza fa'alat ummati khamsa asyrata khaslatan halla bihal bala." Apabila jar Nabi, umatku tu nah menggawi nang 15 perkara yang akan disebutkan ini, sah sudah bala turun di kampung itu. Halal sudah bala diturunakan di kampung itu. Jadi jar Nabi, apabila umatku menggawi nang 15 perkara nang pacang kita sebutkan satu persatu, halla bihal bala, sah atau halal kampung itu sudah dituruni bala. Nah, itu adalah ngaran bala turun ini memang bala tu kada kelihatan tapi kerasaan. Kada gampang. Nah, kayak contoh kan, apa dalam sebuah riwayat, apabila di kampung itu lebih banyak orang tu apa muar lawan tuan guru daripada cinta kepada tuan guru, lebih banyak muar kepada ulama daripada yang mencintai, lebih banyak orang muar kepada majlis daripada yang mencintai majlis, lebih banyak orang muar kepada ilmu daripada yang mencintainya, awas turun tiga bala. Ini kita kerasaan. Merasa lah. Pertama, keberkahan dicabut di kampung itu. Usaha ngalih. Yang ketiga apa? Dia akan didirikan, dijadiakan pemimpin-pemimpin nang zalim. Itu hati-hati banar. Kerasaan kalo bausaha wahini ngalih kita. Lah, itu pang teh. Nah, itu sama-sama kita menjaga, sama-sama menjaga lah, menghindari itu berataan. Pertama, idza kanal maghnamu duwala. Nang sebab maulah sebab turun bala tu apa? Idza kanal maghnamu duwala. Apabila harta kekayaan negara itu dikuasai oleh orang-orang kuat, atau apabila harta-harta negara itu diserahkan kepada orang-orang tertentu. Maksudnya apa? Contoh kekayaan negara, kita beisi tambang emas, kita Indonesia ini beisi tambang perak. Siapa yang menguasainya? Semuanya orang-orang kuat. Mungkin keluarganya gubernur kah, keluarganya presiden kah, keluarganya bupati kah? Ya kada? Itu satu ada. Kita halusi lagi ke kampung ini, apabila harta negara itu dikuasai oleh orang-orang kuat, kita contoh di kampung ini. Seharusnya yang dapat bantuan tu orang-orang sakit, janda-janda nang sudah tuha kada kawa begawi lagi, tapi malah-malah nang dapat bagian biasanya bubuhan keluarga, bubuhan aparat berataan. Iya kada? Iya kada? Iya tu berarti. Ulun lain orang kampung sini. Itu di antaranya maulah turun bala tu. Nah, harta negara itu dibagikan kepada orang-orang kuat. Yang seharusnya yang dapat ngitu orang-orang sakit, nang janda-janda sudah tuha, yatim piatu kah? Ya kah? Ini kada, samantang keluarga aparat ngitu nang dapat. Banyak nang kaya itu tuh. Itu fakta nang nyata. Sabuting sudah. Ampihan lah. Sabuting apa padas aja, sabuting padas pian itu lah. Hah? Tuh bahaya. Lah, bahaya. Bila panyaringnya manyahut, ya tu nang kada dapat bagian. Jaga dari sini. Lah, itu telah. Jadi bila harta-harta negara itu diserahkan kepada orang-orang kuat, itu salah satu maulah turun bala di kampung itu. Nah, ya hati-hati banar. Kemudian lagi yang kedua, wal amanatu maghnama. Tatkala amanah ngitu dijadiakan suatu keberuntungan, dijadiakan sumber keberuntungan, jadi pambakal, jadi camat, jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden, sujud syukur. Nah, kahimungan jadi bupati, seharusnya kita dapat amanah ngintu. Apa sebujurnya? Seharusnya istighfar, bukan sujud syukur. Kahimungan dapat amanah jadi pembakal, jadi apa, camat, gubernur, bupati, presiden, atau BPD kah. Himung banar. Bila ngitu orang tu dianggapnya suatu keberuntungan atau dijadiakannya sumber keberuntungan, awas. Nah, nantinya kan dalam sebuah hadis yang lain disebutkan dalam riwayat Imam At-Tabrani, apa ujar Nabi? "Sinfani min ummati lan tanalahuma syafaati." Dua golongan daripada umatku ngitu nang kada pacang dapat syafaatku. Kalau buhan pian paham, di situ ada la kalimatnya lan, lam nun, masuk ke dalam fi'il mudhari, lan tanalahuma. Artinya tu abadan abada, salalawasan. Dua golongan jar Nabi, dua golongan daripada umatku nang salalawasan kada pacang kawa dapat syafaatku. Siapa-siapa orangnya? Pertama, imamun zalumun ghasyum. Imam nang zalim, pemimpin yang zalim, ghasyum, merampas harta rakyat. Walaupun 1.000 rupiah, awas, hati-hati. Nah, hati-hati, merampas harta rakyat, hati-hati. 1.000 rupiah pun sangkut pian. Nya amanah ni kada sembarangan, nang ngaran amanah ni kada gampangan. Mantinya orang nang jadi RT, RW, BPD, pembakal, sekdes, semuanya, seluruh aparat-aparatnya, camat, bupati, serabaan, itu apabila inya melaksanakan tugasnya ngitu dengan seadil-adilnya, sehari inya melakuakan tugas, dapat ganjaran pahala selama 60 tahun beribadah. Kada gampang pahalanya, ganal banar. Tapi bila malakuakan sebaliknya, awas pian. Awas lah, bejingkaran. Itu pertama adalah, pertama. Hati-hati banar lah, hati-hati banar. Itu pertama apa? Imamun zalim ghasyum. Imam nang, pemimpin nang zalim dan merampas harta rakyat. Kada kawa dikisah ai. Seharusnya dari atasan gratis maulah KTP, minta bayari. Wah, banyak nang kaya itu tuh lah. Hati-hati tahu ai. Ulun di mana, di majelis ulun makinnya ulun tuh tahu berhadapan lagi lawan pembakalnya. Itu adalah karena apa? Ujar Imam Ghazali, apa? Khiyarul umara, khiyarul ulama alladzina ya'tunal umara. Sejelek-jelek ulama, sejelek-jelek orang, para ulama, buhan ahli ilmu, para tuan guru itu apa? Ialah mereka yang mendatangi pemerintah untuk menjilat. Ini banyak jua tuan guru tu memaraki pemerintah, bukan untuk maatur kada, tapi handak dapat bagian. Ada. Nya lah, berapa banyak wahini tuan guru jadi tim sukses kita saksiakan. Waktu ujar Imam Ghazali lagi apa? Apa? Khiyarul umara alladzina ya'tunal ulama. Sebaik-baik pemerintah, sebaik-baik para pemerintah itu mereka nang mendatangi ulama. Pemerintah tu bagus apabila mendatangi ulama, tapi untuk batakun, kaya apa bagusnya, kaya apa bagusnya. Kaya kami semalam, abut kampung kan hanyar paasphalan Rantau Bujur. Paasphalan. Jadi bagus buhan aparat tu batakun. Guru jar, kaya apa nih kisahnya? Ada tanaman-tanaman nang orang kada hakun pohon tu ditabang. Tanamannya tu di mana? Di sini siring jar, di dalam siring tu inya mananam. Asam, hanyar berapa tahun kisahnya tumbuh belum diapa-apa, masa kisahnya dihancur. Hadangi jar ulun malam Kamis kena nutuinya berataan. Jar ulun tu sampaiakan hukum. Jar ulun bila batanaman di pinggir timbuk, dijumput urang, halal. Bujuran gitu. Pian kena bila ada gumbili pinggir timbuk, jumput, kada papa. Ah, itu bujuran hukum. Kanapa jadi halal? Kanapa jadi halal? Itu tanah pemerintah. Kaya contoh kita batanaman asam, di sini tanah kita, di sini tanah urang. Asam tu gugur ka tanah kita, boleh kita ambil. Bujuran gitu. Kada apa itu. Nah. Atau urang batanaman asam di tanahnya gugur ka jalan, ambil haja kada papa. Nah. Itu tanah pemerintah buntung ai jar ulun, lain tanah saurang. Nah, batanaman kita di pinggir jalan, kalaunya pemerintah membolehakan kada papa hukumnya. Tapi untuk gasan berataan, siapa handak ambil aja, kada papa. Kada papa, batanaman pian pinggir jalan tu kada papa, tapi bila orang minta kada papa. Tapi kalau pian batanaman kada boleh manjumputnya, haram am jadinya hukum batanaman ngitu. Nah, itu lah jadi batanaman, tanaman lombok, kena orang umpat minta kada papa. Kada jadi masalah gitu. Nah, jadi hati-hatilah nang batanaman pinggir timbuk lah, asam nang diganal-ganal sudah. Nah, itu hukum lah. Nah, nanti jadi sebaik-baik para umara pemerintah tu batakun kepada para ulama, handak melakuakan sesuatu, batakun ini pas kah kada kah, ini kada mendatangi tuan guru pas waktu handak pencalonan. Itu pang deh, pas handak pencalonan umpat bafoto-foto kana para habib, kana tuan guru, handak kampanye, itu nggak disamparakannya. Nah, wa syirarul ulama alladzina ya'tunal umara, dan sejelek-jelek para ulama itu ialah mereka yang mendatangi pemerintah untuk menjilat. Itu bahaya lah, bahaya. Nah, jadi nang kedua tadi amanah tuh dianggap suatu keberuntungan, dijadiakan sumber keberuntungan, handak korupsi. Nah, papan harganya 100 selawi dipadahakannya apa, papan harganya 100 dipadahakannya 100 selawi. Nah, mambil situ jatah, hati-hati nang kaya itu lah, hati-hati. Kemudian yang ketiga apa? Waz zakatu maghrama, zakat itu dianggap kerugian. Nah, itu malah turun bala, bazakat asa rugi aku aja. Sedangkan di Quran disebutkan ngaran zakat itu membersihkan harta dan menyuburkan harta. Berarti orang itu mengingkari iman kepada kitab-kitab Allah, mengingkari iman kepada Al-Quran. Hati-hatilah bila pian zakat, kawa bazakat, bazakat sudah. Duit 100 juta, zakatnya berapa? 2 juta 500. Banyak nang tasisa lagi. Banyak tasisa lagi padahal. Begitu pang dah. Lah, bahaya, bahaya lah. Nah, wahini memang perkara duit tuh ngalih banar sudah wahini, ngalih banar perkara duit lah. Kemudian lagi yang selanjutnya apa? Wa ata'a rajula zaujatahu wa aqqa ummah. Nih, bebinian kanan nih. Dan sangat mentaati seorang laki-laki akan istrinya dan durhaka kepada mamanya. Atau dalam dapat kita artiakan, lakiannya itu lebih bakti kepada bininya, lebih taat kepada bininya, lebih maasi kepada bininya daripada kawitan mamanya, daripada kawitannya, yaitu mamanya. Nah, jadi bebinian-bebinian nang mana beisi laki harus pian dukung laki tu supaya inya bakti kana mamanya, bukan malah pian halang-halangi. Ni laki handak manjulungi duit kana kawitan, bamamai. Ikam bila kada padah kana aku awas ha jar. Manyanyumpah, harus bepadah kana bini, tahaga di mana ngintu. Kadada sejarahnya laki tu harus bepadah kana bini, kecuali ha duit bini. Bini misal begawi, duitnya tu laki tu menjumput, handak menjulungi itu wajib bepadah laki. Talalu-lalu pulang amun sawat bini nang begawi dasar lakian kada sampraka. Nah, binian tu boleh begawi asal dapat izin laki. Duit bini ampun bini. Duit laki bahaya tau ngitu ngarannya. Handak manang berarti pian. Duit laki ampun bini ada, ampun inya ada. Nah, matinya kan jalan, bila laki tu manjulungi pian duit, nah duit gasan ikam, itu ampun pian sudah. Laki bila handak minta paksa bepadah, tapi ujar laki ngini simpanan kita. Jadi pian harus beizin bepadah kana laki ngitu. Misal pian handak manjulungi kawitan pian, bepadah kana laki karena itu duit simpanan, duit simpanan bersama. Nah, jadi duit bini tetap ampun bini, duit laki ada hak bini situ ada hak laki karena hak bebinian di lakinya tu ada lima. Hak bibinian di lakinya tu ada lima menurut agama. Pertama makan, barang ada tiga kali sehari. Yang kedua pakaian. Pakaian, hak bini di laki tu ada pakaian. Pakaian tu cukup salambar baju tu samusim. Jadi setahun tu cukup dua lambar binian tu ditukarakan baju. Bukan tiap bulan, apalagi tiap minggu. Kakaungan. Lah, menyiksa laki pulang kan pian. Datang di masjid kena ujar guru muda tadi ja ingatakan lah hak-hak apa, hak-hak bini itu aja. Makan, pakaian. Jadi aku pakaian sekali seminggu kada apa-apa. Nah, itu pian nang bedadangar anu apa korupsi. Nah, pakaian tuh semusim, semusim. Jadi cukuplah setahun tuh dua lembar baju cukup sudah. Jadi jangan terlalu handak betagih-tagih baju binian ai. Yang ketiga, hak bini di laki itu ialah tempat tinggal. Jadi laki itu harus meulahkan bini rumah. Nah, rumah. Mantinya di Mekah itu banyak lakian tuh nang tuha hanyar kawin. Karena di Mekah itu bila kada bisi rumah, kada boleh kawin. Nah, itu aturannya. Karena meumpati di agama tadi teh. Itu nang ketiga. Yang keempat, lakian itu apa? Hak bini itu apa? Yaitu pembelaan. Artinya kasih sayang. Apabila bini itu handak dianu orang siap membela, lan bisa menyayangi kada ka bini jua. Nah, ini sesadikit tampar, sesadikit tampar anak bini. Awas lakian nang kaya itu tanggung jawabnya ganal banar. Yang kelima yaitu pendidikan ilmu agama, masalah fardu ain. Nah, masalah sembahyang, masalah sifat 20, masalah puasa kaya apa, masalah haid kaya apa, itu laki nang wajib melajari. Bila laki kada kawa melajari, julung ka guru-guru, ijinakan guru apa bini tu ka majelis. Ini sapalihan ada jua, terkadang laki ngitu kada mambariakan bininya ka majelis karena cemburu kana gurunya, ada nang kaya ngitu. Dah, ini kisah kawan ulun lah, banyak nang kaya itu teh. Gurunya bungas itu aja. Parai aja kan ikam handak lawan guru itu, ada jua nang kaya itu. Lah, itu kisah kawan ulunnya, kawan ulun tuh bungas pian kaya Arab muha. Ada nang kaya ngitu lah. Nah, ini bahaya lah, bahaya. Nah, jadi bibinian tuh harus supaya laki ngitu taat kepada mamanya, harus bakti kepada mamanya. Maraha pian bakalah, yang pentingnya taat kepada mamanya. Itu nang utamanya nih. Kada terkadang, aduh hai, bila kawitannya ditukarakan mukana, handak jua mukana. Itu tuh lah. Jadi laki ini lebih taat kepada bini daripada dan durhaka kepada kawitannya, daripada dan durhaka kepada mamanya. Nah, itu pang teh. Bila disuruh bini lakas, disuruh kawitan, uma kaina dahulu. Nah, itu bahaya lah. Kemudian lagi yang selanjutnya apa? Wa barra sadiqahu wa jafa abah. Nah, wa barra sadiqahu, baik banar kana kawan, baik banar kana sahabat, wa jafa abah, dan renggang kepada abahnya. Bah, bila masalah urusan kawan lakas banar, laju pada siput. Nah, bila urusan kawitan lambat. Ini lah, ujar kawan, gani aku ka sini, ka sini, capat. Tapi bila kawitan manyuruh, kaina dahulu. Ya. Taawas lah, kakanakan nang kaya itu awas. Lebih baik kana kawan daripada kana kawitan, kepada kana abah. Banyak nang kaya itu teh. Itu maulah sebab turun bala jua lah, sebelah sebab turun bala jua. Kemudian lagi apa nang disebab-sebab maulah turun bala, halal diturunakan bala di kampung itu apa? Wartifa'atil aswat fil masajid. Mengangkat suara di dalam masjid. Ini masalah perkara dunia, ulun baca syarahnya. Pian bapanderan masalah dunia di dalam masjid, maulah turun bala ngitu. Hati-hatilah, ribut dalam masjid, pandiran dunia. Nah, apa nang dipandirakan? Bahkan terkadang, ampun maaf, minta rela berataan orang sekitar sini. Bahkan lebih parahnya rajin apa? Nah, ini mudahan kawa diatasi lah oleh bubuhan aparat-aparatnya, amun kawa sampaiakan. Ini ulun tahu bujur ulun hanggus jua malam Kamis tadi. Posyandu maumumakannya di masjid, di langgar. Nah, antakang dah berataan. Itu di mana-mana terjadi. Ini Rantau Bujur sudah meminta ke bubuhan kecamatan supaya ada anggaran maulah menara gasan pengumuman masalah posyandu, pengumuman apa, bantuan-bantuan desa apa-apa serabaan. Itu jang kawa jang di masjid. Nah, pian cari di gereja, tahu suah ke gereja lah. Ada lagi di gereja tuh mengumumkan posyandu di gereja, ada kada? Adida, itu agama Kristen tuh. Kita Islam, sedangkan hukumnya kada boleh. Umbah tu pang nang tadahulu tu pang kaya apa? Itu kita kawa makai kaidah usul fikih, ad-darurah tubihul mahzurah. Kedaruratan membolehkan dilarang selama belum ada. Ini kawa disampaiakan kana buhan aparat, harus diulah toa menara supaya kawa mengumumkan masalah posyandu. Ada bakarinah kan maulah, ulah nang berapa nang 2 pal tingginya ke atas. Ada alang lagi tu. Nang berapa belas meter kah sadang tu lah. Takadang tu nah, pengumuman masalah rapat bantuan desa di masjid. Itu maulah turun bala di kampung. Nah, ulun kada tahu ai, umbah menyampaiakan ini sarik jua urang, apa-apa lagi mah risiko ulun sudah kaini. Nah, itu mun kawa dihindari lah. Ada ini kita ada dapat bantuan daripada pemerintah 50 juta, ayo rapat di masjid, kita bangunakan kenapa jua aja. Nah, rapatnya di masjid tahu pulangan. Apalagi bila masalah bubuhan partai-partai ke masjid, awas, turun bala di kampung itu. Nah, bahaya lah, bahaya. Banyak lagi jen kampanye-kampanye. Ulun zaman kakanakan tuh ngalih garigitan, wahini han karena ada ya, sedikit kawanian, wani nyampaiakan. Dahulu uma ai heh. Kada di kampung mana-mana pun kaya itu. Nah, ulun ni sakadar manyampaiakan, disariki urang risiko ulun kaya itu pang sudah. Tapi ulun ini pang sudah, ulun badalil, bahadis. Bila ulun sarik lawan ulun berarti sama sarik lawan Nabi. Jadi jangan lagi bacari Nabi Muhammad, banabi lawan Nabi Fir'aun aja situ. Udah ngalih kada. Nah, bebinian-bebinian bila pandir arisan nang kada kepentingan apa, kada kepentingan agama tuh nah keluar pada masjid. Terkadang binian nih bagus yasinan di masjid. Kaina pandir masalah harisan tuh, harisannya untuk pribadi. Bah, itu nah tuh kana jua tuh binian ai. Baharisan dalam masjid tuh. Kenapa? Pian baharisan tuh bukan untuk perkara pembangunan masjid. Pian baharisan gasan pribadi masing-masing. Kalau pian handil maulid ya kada papa, handil akikah, handil kurban kada papa. Ini bahandilan gasan seorang. Ya di mana-mana ulun lihat bila baarisan gitu dalam masjid, dalam langgar, bayasinan tuh nah tapi baarisan. Masalahnya bila yasinan kada ada arisannya, kada banyak orangnya. Ya kada? Iya tuh berarti ngaku ha. Nah, Itu telah, jadi jangan pandir dunia dalam masjid, dalam langgar itu jangan, muliakanlah masjid. Muliakan, muliakanlah, jangan kada kakaruan lah pandir di masjid. Nah, itu lah. Sadang ah. Kemudian lagi wa kana za'imul qaum ardalahum. Pemimpin di suatu kaum itu orang yang paling hina di antaranya. Nah, seharusnya kita jadiakan pemimpin, baik itu RT, RW, BPD, pembakal, seraban, itu orang yang paling takwa, yang sembahyang lima waktu, nang puasanya bagus. Ini kada, orangnya nang paling buntat dijadiakan pemimpin di kampung, kaya apa kampung handak bagus. Nah, itu maulah di antaranya sebab turun bala. Minta pang deh. Ya terkadang lucu wayahini, Pak Camat, bubuhan apa rajin, bubuhan nang katuju rajin bila buhan aparat talalu baagak. Jangan apa, becakah-cakah rajin. Ulun mamayi. Ikam jurang bisi pangkat pambakal, harat. Mangaji pang cubai lancar kah kada kah mangaji. Ranai langsung. Ulun lain orangnya. Atau urusan nah sarik-sarik jurang. Bakalahian ulun lawan haja jua. Memberi muar terkadang lah itu tuh lah. Sabujurnya sayyidul qaum khadimuhum, pemimpin suatu kaum itu seharusnya jadi pelayan. Ini kada, samantang bepangkat pambakal, jadi RT, BPD, orang minta urusiakan bemamai-mamai, urusi saurang situ aja. Banyak kalau kaya itu, seharusnya bubuhan aparat ngitu pelayan kampung, bukan handak jadi raja. Kaya itu seharusnya. Bapak apang. Lah, banyak rajin, hanyar jadi nang sekdes, sudah becakah-cakah muha. Dikiau ngaran kada mau, dikiau bapak, hanyar napa tadi ija. Uma ungahnya dikiau bapak, tampar nang kaya itu tuh, nu siang kaya itu, mahir ha. Lah, itu tuh lah, tuh khadimuhum, pelayan, pelayan mereka seharusnya jadi khadim, jadi khadim ra'iyah, khadim masyarakat. Lah, ini kada, semantang baisi jabatan, bacakah-cakah, bamamai-mamai, manyarik urang kampung. Kau tuh kada pacang jadi amun kadada apa, kadada pilihan urang kampung di hadapan. Mangaran perwakilan kan wakil masyarakat kalo, wakil rakyat kalo, mewakili apa, rakyat. Ini kada, inya nang ambil keputusan. Seharusnya musyawarah dana tuh di mana digunakan, ini kada, inya seorang ambil keputusan, iya, pembangunan ngitu ngini ngitu kita tujuannya gasan korupsi supaya kawa dipalar duitnya. Tahu ai sarik-sarik. Lah, itu nang mula, nah, ini mulai turun bala jua bila pemimpin ngitu orangnya nang paling-paling jelek nang di antara mereka. Kemudian lagi apa? Wa ukrima rajulu mukhafatan syarrihi. Dan dimuliakan seseorang itu bukan lagi karena ia ulama, bukan lagi karena ia habaib, bukan lagi karena ia orang nang baik. Wa ukrima rajulu mukhafata syarrih, tapi dimuliakan seseorang itu karena ditakuti akan kejelekannya. Inya jagau pang di kampung, bila kada dihormati manampiling orangnya. Nah, bila pian takutan lawan bubuhan preman nang kaya ngini, turun bala di kampung. Matinya ulun himbau jua ulun, jangan takutan. Preman paling banyak 20, gabungi orang 2000, matii situ, kenapa takutannya? Bila pian takutan lawan tacut-tacut di kampung itu, ya turun bala. Sabusnya lakian pang harusnya disampaiakan ngini. Buhan lakian-lakian, binian kada cucuk bakalahi. Buhan lakian seharusnya mandangar ini lah. Wa ukrima rajulu mukhafatan syarrih. Dimuliakan seseorang itu karena ditakuti akan kejelekannya. Nah, penampilingan orangnya. Bila kita wani diajarnya, itu kada cucuk, itu malah turun bala lah. Ini ujar siapa? Ujar Nabi. Sarah pian haja, ulun ni sakadar menyampaiakan haja lah. Pang teh. Jadi bila kita takutan lawan bubuhan tacut-tacut, preman-preman, nang orang jahat-jahat di kampung, itu malah turun bala di kampung lah. Jadi ayo bangun kesadaran orang kampung, bila ada nang kada senonoh, nang inda paiyanya-paiyanya ngitu. Napa? Lawan, inya taguh guru aja cari pembungkasnya. Napa ngalihnya? Perasa ulun nang taguh-taguh bauntalan tu manang aja jua. Mun ulun ni kira-kira man 200 tu ada sudah mambuangiakan untalan urang. Banyak. Kaya itu ai perasa ulun, napa ditakutanakan. Inya biasanya maulah kita takutan tu, nang di dalam awaknya tu hantu, kita ni hantu jua biasanya. Kalau kita dekat apa, dekat lawan Allah ha, wirid-wirid kita jalan ha, buhannya tu gin tunduk kana kita. Lah, ulun di mana-mana alhamdulillah. Berapa banyak amun di Sungai Buluh sini, Rantau Bujur, Mantaas atau wilayah Barabai sini, perasa ulun asa biasa-biasa aja, Amuntai biasa-biasa aja, hitungannya tanah. Ulun pernah daerah Banjar masuk, itu ya Allah. Seram pian, ngalih ai. Itu banyak pelarian kan, tapi alhamdulillah tunduk buhannya kana ulun, sakali haja suah bahual. Jadi bila ulun datang rajin ke Banjar situ, hanyar turun pada mobil, tas ulun dibawakan bubuhannya. Hah, teteh. Santai ya, kada pernah tunduk. Apa ditakutanakan, sama pada makan nasi. Kecuali inya makan papaci, han ampih makan nasi, ayo. Sama aja lah. Jadi bila ada nang buntat-buntat ngitu di kampung, jangan sampai dimuliaakan. Nah, bila pian muliaakan ngitu maulah turun bala di kampung ngitu. Nah. Kemudian lagi, sadang aku lah. Ini pian makin padas sudah tahu ulun. Di antaranya nang menurunkan bala itu lagi apa? Wa syuribatil khumur. Minum minuman khamar, minum minuman yang memabukkan tuh lumrah sudah di kampung, kada tahu disupan lagi. Seharusnya orang nang bejualan nang kaya itu tuh besesembunyian nih, kada beagak betampai. Alhamdulillah wadah kita kini kada ada lagi betampai itu bejualan nang kada kakaruan lah. Bila minuman khamar, minuman mamabuk-mabukan, kaya sabu, jinet, inek, macam-macam, ulun tahu aja masalah kaya itu tuh lah. Anggur merah, anggur biru, itu dijadi lumrah di kampung itu, awas turun bala di kampung itu. Orang bila gawian nang kaya itu besesembunyian nih kada, malah betampai, beagak, himung ha pulangan. Lah, itu teh lah. Itu teh. Jadi bila minuman khamar nang mamabuk-mabukan tuh lumrah sudah di kampung itu, kada tahu disupan lagi, awas. Nantinya jua ulun pasani kana bubuhan mamabukan. Ingat, bujur-bujur kita ni memang manusia, daripada kalimat nasiya yansa, al insanu ma'al khata wan nisyan dalam riwayat apa, manusia ngitu tempatnya salah dan lupa, lalai, wajar. Tapi Nabi saking sayangnya kepada umatnya, Nabi tu luar biasa sayangnya. Bahkan Nabi mengatakan, "Kullu ummati mu'afan." Tiap-tiap umatku tu mu'afan. Mu'afan tu apa maksudnya? Yaitu ditutupi aibnya, diampuni dosanya. Illal mujahirin, kecuali orang yang menampakkan maksiatnya. Julun sampian mabuk, sampian kada sambahyang, besambunyi dalam rumah ni kada beungah-ungah. Urang khutbah di masjid inya bagagak. Lah, urang Jumatan inya kada, di subarang masjid, anu, baroko, kada basambahyangan. Tu banampak ngarannya. Mabuk tu basasambunyian, julun. Kaya itu caranya. Dan Allah Ta'ala kada pacang menurunkan suatu bala dalam kampung kecuali orang kampung itu maksiat perang-perangan. Lah, itu teh. Kemudian lagi selanjutnya, walubisal harir. Lakian memakai sutra. Para lelaki-lelaki itu sudah memakai sutra. Ha. Itu malah turun bala jua. Ya, mungkin kadada ini tahaga lah. Kemudian lagi antaranya apa? Wattukhizatil qainat wal ma'azif. Nah, ini banyak am kana. Wattukhizatil qainat wal ma'azif. Dibikin, diadakan, dilatih biduan-biduan wal ma'azif dan alat-alat musik. Malah turun bala di kampung. Di kampung tuh diadakan mungkin perlombaan atau diadakan gasan balatih banyanyi, ya kah? Karaoke rajin, siapapun boleh naik ja banyanyi. Ah, musti pang mangaji bisa kada, banyanyi indah harat banar bajugit-jugit. Tuh maulah turun bala di kampung. Nah, ini mah apa maadakan dibikin qainat ini artinya penyanyi-penyanyi perempuan nang biduan-biduan wal ma'azif dan alat-alat musik. Di kampung tuh diadakan karaoke sarabaan, orkes sarabaan. Inilah hadis. Jadi jangan, ya, lucu pang terkadang. Ya Allah, disuruh bahapsian manang bisanya kada. Bila masalah benyanyi, di mana ada pengantin, di mana ada karaoke, pasti naik si galuh apa, si galuh buhai gitu. Alih jua. Lah, itu maulah turun bala di kampung, bah, atau disupan kadanya. Lah, ya Allah, ya Rasulullah. Lah, ngalih ai tadi kisah. Nah, jadi bila ada nang katu maada-adaakan nang kakaya ini, itu sudah sabujurnya nang pertemuan tadi ulun bahas kan, masalah karaoke sarabaan. Nah, sampai-sampai ulun umbah manyampaiakan hukum tu dasar ada nang maneror ulun ke rumah. Ya, ulun bakalahi-bakalahian kita, ulun baca secara hadis, ada takutannya ulun, ada nang manggeretak semalam, nang umbah ulun pembacaan semalam Sabtu di sini ada kala, nang ulun baamuk semalam, ada nang macam-macam ke rumah. Ulun bakalahi-bakalahi itu urusan, tapi kada wani jua, wani menyambat mulai belakang aja. Kada pang teh, ada wani menyampaiakan anak buahnya dikirim ka rumah. Julun suruh datang ka sini, handak napa ikam? Ulun menyampaiakan yang hak. Itu pang teh risiko lah. Inya kan sifat Nabi itu apa? Wa yaqulul haqqa walau kana murra. Sampai Nabi itu menyampaikan yang hak, yang benar walaupun itu pahit. Nang ngaran murra tu ada syiddahnya, pahit banar pian. Mun pian nyaman mandangar haja. Ulun nang manyampaiakan ni luar biasa. Ancaman-ancamannya luar biasa, tapi santai ya, kaya itu pang dah. Artinya ulun sanang, bujuran. Ulun bila ceramah padas, ada nang sarik, ulun sanang. Kenapa guru ja nih? Kenapa sebabnya nah? Ulun caramah, bamama-mamai, padas ceramah ngitu, ada nang sarik, ulun himung. Kenapa yo? Apa sebabnya nah? Hah? Kenapa jadi himung? Nah, nya kaya ini bala. Kita ni kan ceramah dengan dalil Quran, hadis nang kita sampaiakan, ya kalo? Pendapat para ulama kita sampaiakan, ya, nang hak kita sampaiakan. Umbah tu nang mandangar ngitu ada sarik, ya kada? Ada nang sarik, ulun jadinya himung. Kanapa jadi himung? Berarti orang itu baiman haja. Al-haya'u minal iman. Supan ngitu, malu ngitu sebahagian daripada iman. Inya disambat pas kana muhanya sarik, berarti orang tu iya inya nang manggawi. Supan berarti inya maulah sarik ngitu. Jadi tinggal kita doaakan haja lagi. Nah, kaya itu caranya. Ini santai haja bila kita sambat kaya ini orang sarik, berarti inya tu orang nang sarik tu pasti nang manggawi. Kada ngalih kada. Lah, nah kaya ulun sampaiakan masalah binian malinggangan, habut. Berarti jar ulun nang sarik itu bubuhan malinggangan. Berarti marasa haja, alhamdulillah jar ulun, doakan haja mudahan ampih. Kada ngalih kada ulun orangnya. Kemudian nang terakhir, wala'ana akhiru hadzihil ummah awwalaha. Melaknat apa akhir ini umat akan nang pendahulu-pendahulunya. Umat-umat di akhir ini maanggap enteng kepada Imam Syafi'i, kepada Imam Hambali, kepada para sahabat tabi'in, dianggap biasa-biasa haja ulama-ulama dadahulu ngitu lah. Itu maulah turun bala di kampung. Lah, sadang lah sudah habis lah. Parak jam 3 dah. Hah? Lagi kah? Datangi ke rumah. Sadang, kaina pulang lah. Itu gin mun pian ingat lah. Jadi itu perlu banar dihindari lah, dihindari. Ampun maaf lah, ampun maaf. Mungkin ngitu haja dapat ulun sampaiakan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Apabila ada kata-kata ulun, ucapan ulun nang maulah bubuhan pian sangkal nang kada nyaman didangar, atau kalakuan ulun nang kada nyaman bubuhan pian lihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, zahiran wa batinan, wal afu minkum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.